Biyag ti tao. Oh, bakit? Apay akas tatilangam. Naliday ka nakatugaw diti salas. Ada ka di parigot? Agdaw-dawat nga rod itay ni siya iti kwarta. Taramatin na kan iti pagadalan da. Ngamawan maitid ko. Tawang mo't kwartak. Masya na kiti anak talakay. Kasta ka di. Katsa di nga rodin ti na. Napan ka din iti pagadalan? Saan? Aday ti silad na. Itay pengagsang-sangit. Kaasim ti anak ta. Itid ko langan da iti tangdan ko nga inted ni Nana Maria itay. Tangdan ko nagkali ti basuraan. Ay na, agyaman naklakay. Ay, makaiksamot lang ang anak ta. Ne, si kamot gayam ti masapat ko, mare. Nagsapa kamot kan, sa dino nga iti papanam. Ay na, hinawagan na kami ni Ma'am Connie itay. Agpalaba ka no, iso ang mapanap. Kasta ka di. Kat si Kangay, papanamat, marihuana. Ay na, mapanak ijay balay da ko, mare, mayla, mare. Tangdanan na kano nga agdalos, gaputa di na masango. Ah, kasta ka di. Alang arod, mapan kan, tay nakmatan, mare. Buisit ti kasta nga biyag. Nagmalas matan. Ay, apay akas to eh. Ne, lakay, api nga agong ungat kamot na nagawin. Nabakak iti sugal. Awan na pulos tinabati asweldo. Anya kamot lino. Sa dino nga rod itan ti pangalaan ta iti pag-tuition ni Miko. Di ka madanagan. Ipasigurado kan ka mga bakak inton sa marano. Ada papanan niya sugalan ijay daya inton rabi. Anya, inaldawak amapan makitang tangdan. Ngamsi ka, inaldaw kamot amapan makisugsugal. Di ka gadi madanagan ko na. Italangan na bakak. Italang. Masigurado nga ag-triple ti pangabak ko inton sa marano. Anya, Sano akita nanang? Awan pag-tuition ko. Diyak maka-exam ano, diyak makabayad iji school. Miko anak ko. No apay ngamin nga itultulok yung amapan makisugsugal ni tatang. Anya nga ita, naisugal na amin na nakwarta tayo. Ay na, di ka madanagan anak ko. Agremedyo ak. Inak pa'y la umutang iti kwarta kin ni Mari Elsa. Ta isupay la ang ti aramatam iti pagadanan. Awan lati aramidin na ni tatang no diti agsugal. Ibagayo ngamin kun kuan amang sapul iti panggadan na. Ay na anak ko, amumot asaan akayat ni tatang mo ti mabibiyangan. Kasta unay apungtot na no palagipak. So kasto iti adda pa nagbiag tayo gapo iti pa nagsugsugal na. Ala, di mon kontraan ti amam. Bye-bye amlatan anak ko. Bakit? Nangabakag iti 200,000. Inabak ko amin ang kwartada di sugalan. Kasta ka dila kay? Ay na, kamaudyanan na. Makalungaw tayo matan. Kuna, may pasimpak matan to'y balay tayo. Maragsakan ak unay iti daytan lakay. Mabalin mo matan ti agtugtugaw. Oresan ka naman pan makitang tangdan. Dito'y kalangin balay. Amok nga agtultuloy yung ti panagswerte iti sugal. Damag ko na nga ba kagayam iti sugal parilino. Una pare, puto na ita. 200,000 ko naman. Nasayat no kasta pare. Nagpamerienda ka nga rodan ha. Kakaisuna na granata dito'y tersena. Ay katuwa na pare. No pang merienda, pasig abuti kwartak. Una ikan pare. Kinapudno na or-orayag lang ni bakat ko. Tamapan kami di ili kahit. Ha? Mapan kami man nag-purchase iti siminto kan darat. Kailan do? Ay patarimaan mi ti balay mi. Nasayat no kasta pare. Ay una pare. Makabalik kami matan iti concrete ama ko na. Isuan, no syakti si ka. Isarding mo ti panakikon construction mo. Kaano ka pa bumaknang iti dayta? Anya? Naimbag ti sugal. Ta easy money ako nada. Unay matan ni Parilino. Ha? Ne, apay lakay. Ay, nangabaklay ti sugal. Ngamkas dyan ti pa nagsasauna. Kabalan na pa yan ti mangpabayan ni ti tao. Anya?
Oh, siya anak. Apay akas tatilang managawid. Ada parekot mo? Pinabainan ni Miko iti pagadalan, tatang. Anya? Imbaga na kanayon kano aday titi kawas ko. Sa anak kanong agsuksukat. Anya? Imbaga na tikasta. Ay unay mo tenday jay nga anak ni Marijuana. Kan nakunana pa'y amamirmiraot tayo kano. Ah, Kas nauna ya pa nang ibabain na kanyak itay. ala, bayamon anak ko. Da kami ti makaamo ang makisarita. Bayan yun, tatang. Ang mga no isuladay tati saan nyo apag kikinaawatan. Ne, si kamot gaya, mare. Anya ti gagaram, tay may ka. Kwa, imayak ta kayat ka makasarita, Mare. Makasangsangit nga ni siya ang anak ko ang naggapoy di pagadalan ni di kalman. Ta, kasta unay ka na pa nang ibabain ni Miko kankwana. Kat, putnumat nga mintimbaga ti anak ko. Ha? Imbaga kano ni Miko, ang mamirmiraot kayo lang. Kat, putnumat. Apay ngay akasta kamutan, Mare. Idi saan pa'y arimang ay tibiyagyo? Saan kayo matakasta? Ay na, mare. No marigrigat kami idi. Idi laang dayjay. Saan itan? Oh, kita man. Nakapabalay kami. Apay, di kay kadi makadlaw, ada kayo laangan tinaidumduma dito'y barangay tayo. Ha? Iso asana rumbang nga agsakit tinakam yo. Gapo iti imbaga ni Miko nga anak ko. Gapo tapod numat. Anya? Oh, sigamat nga ti masapat ko, Elsa. Sa di ti papanam, nasapa ka? Kwa pare, mapanak man makitang dan ija yan datatakarding. Agpamula ngamin ita itinatang ija bangkagda. Kasta ka di. Sikat ay ayabanda. Kaputasan dan ang maayaban ti asawak. Awa na. Noy naldawlatan nga di bangkag, tayan mo. Ha? Gumisit ka siya, pare. Kaya isa, lumaad ka pa. Ayos lang pare. Tinapatag, legal at trabaho ti pagtataudan ti kankanan mi. Saan nga illegal? Anya? Ti ko namkit di ako. Agpatingga kay lang iti kasta panggidan. Ti makitang tangdan. Ani, madinsamot tan ti ibagbagam pare. Saan da kami kumamot nga uyawan na kasta, ha? Gaputa kastoy lang ti trabaho mi. Kastoy mo ti trabaho iti kalabas, ah. Idi. Ang masanitan. Gaputa doon ti kwartami. Ay, unay mo tandagi dyan nga agasawa. Nagdakkel ti nagbaliwan da manipod rimang ay ti biyag dalakay. Talaga kasta ti biyag bakit? Tinapatag. Uray niya pa iti sasawanda. Saan tang agpaapik to? Gapo iti panang tagtagi basit da kadata. Wan matkit di, ah. Ang amay na, makapasair mat ngamin no daduma ti panagsasauda. Kunamlan sanda nagtao di ti kinarikat. Bayamidan. Tinapatag. Nagbanugan tati kan kanin tayo. Sana kas kadakwada. Nagtataod iti sugal ti papaunag da. Aywan, nasabat ko ni Mari Juana. Pinansin ko ngam di nakmatin kan kano. Ah? Kaslawan nakita na. Anyangin nga rod, kat namin pinsan mo ta nagbalaw ti ugali da. Manipod medyo rimang ay ti biyag da, gapo iti sugal. Ang tandaan naman dati bakit? Amin na ba na gagtaod iti sugal? Kat kilata mapukaw. Nang runa, nukas kadakwada asaan ang nasaya ti ugali da. Ay na, Mari Elsa. Dandan hindi ka nailasin. Apay nga yakas tamutan tilangam. Nagngisit ka matan. Ha? Siguro, naggapo ka manin anak kitang danan niya. Ay, wan Mare. Anya ngay nga ron. Kat day tamat lat pagtataudan ti pagbibiyag mi. Ay na, no ibaon mo mat nga tangamin ti asawam nga agsugal. Itikas na, mga bakmat. Tapno rumang ay matan ti panagbiagyo. Itikas na, saan kayon amabilbilag iti init. Anya? O, kita man kada kami. Biglang yaman ako na ti Tagalog. Ay,
Pasensya kan, Mare, saan mi ama aramid iti asawak dayta. Sige, labasan kan. Napalabas ko ni Mariel sa itay. Ay na, danda ni Jack nalasin ka po iti kinangisit nan. Anya? Inaldaw mo't ngamin, amapan makitang dan ijay ayanda tatakarding. Nagpadandan ang agasawa. Nangisit dan ka po iti panakitang tangdanda. Ibagbagak ngamin kin ni Mariel sa, nga ibaga na iti asawa na apadasan na mo't sugal. Ang maging didimat. Di aganos da amabilbilag iti init, iti inaldaw. Makaanos na pa ita, ha? Ang aminton maumadanton. Sigurado. Adalin mo't lang ni pare Pedro ti agsugal. Sa di naman ang tipapanan nyo, pare. Domingo ita, pare. Inka makimisa. Kaya may sa aldaw ti panaginana. Adula amin dayta, pare. Anyang iti maipay na dayta. No ti panawon ko amapan ije simbahan kat mapaanak langan makisugal. May mayat pay. Anya? Uy, di ka kumamit agsawi ti kasta, pare Lino. Pudno mo ti pagbaga, pare. Awan maghanap yung iti dayta kararamidan nyo. Makimisa? Oho, awan lat amok ditan. Anya? Ay nananang, tatang, nabuyak itinyos itay. Ada sumangpot a bagyo dito lugar tayo. Anya? Signal number 4 ka no? Ay na, pakadanaga mayan ako. Uray pa'y kapipigsa na bagyo ti umay dito lugar tayo. Sana basta-basta madadal ti balay tayo. Kita man? Pasi kasi minto? Husto ti ama manak ko, nga uray pa'y ti kapigsaan a bagyo ti umay, saan a madadaal day ti balay tayo? Saan akas iti sigod a masapol a bambantayan tayo dagiti agtudtud, ken dagiti itayab ti angin. Ang nanang, naskin latang agridam tayo. Gaputa di tayo amo ti mapasamak. Naku na ti TV a super typhoon. Super typhoon? O super typhoon dita. Di ka matanagan ko nakmat. Natibkir ti balay tayo. Nanang, nakabutbutang, super typhoon ti sumangpat, nabuyak iti news. Wan ka nung harod, anak ko. Nakabutbutang nanang, ang mga noan niya pa'y ti mapasama kada tayo dito eh. Sapay kat signal number 4 dito'y lugar tayo. Ay na, ti kasayaatan nga ramidin tayo. Agkararag tayo. Oray kastoy lang tanda kasasaan tayo. Kung oray kastoy lang ti balay tayo, awan imposible iti apo. Nulakit ti tagtalag tayo kan kuana. Di na tayo baybayan, anak. Una nang, dayta ti aramidan tayo. Ay nalakay, kasanutay itan. Itay pa'y nagpigsa ti angin kan tudo. Ano nga pa isa? Apay ngay. Inimot mo tan amarga iti arubayan tayo. Ay na, Sus. adon ti danom anak astrak dito unag. Miko anak, ikagumaan tayo ti rumor dito eh. Ang mga no agtultuloy lata ti angin kan tudo. Kat saan tayo na makaruar? Sa dinungan ti papanan tayo, nanang. Mapantayo ijay ayanda Mari Elsa. Imbag ijay ta adayuda iti karayan. Saan adumanon ti danom ijay ayanda? Alain tayon. Mabidlang Kasanon dagiti usar tayo. Ay nalakay, di mon panunutan dagiti agkakangina nga usar tayo. Tinapatag kat makapanaw tayo dito itamat laang. Nakabutbut ang jay danom ti karayan. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasama kada tayo. Nagtalinag tayo dito eh. Nanang, nabasbasa tayon. Ala, agawaan tayo ti magnaanak ko. Dandani tayon ijay ayanda ziya. Ang mga nung nakaro-karo ijay handa. Kaputapan aw lang ti bubong ti balay da. Saan mo't siguro lakay? Ala, agawaan tayo. Mare, agyaman nakgapot a pinaunag da kami dito'y balayo, ha? Awan na nyaman na, Mare. Si kakit dimat. Naimbag kayo pa'y, ta saan kay ana-ano dito eh. Ngamda kami, nang rugi itayan anarga ay daga ay likod ti balay mi. Ha? Ay, kasta ka di, Mare. Ay na, kaasin ni Apo Diyos. Saan kami matanan ano dito eh. Uray kastoy laang ti balay mi. Agtudtud ang pagyamanan mi unay.
Gaputa saan kami analayos. Kan saan mo tanay tayab ti bubong mi mare. Mare, Kan may sa kabayatan tinapig sa abagyo. Nagkarkararag kami asa nga pamilya. Iso amamati akadi na kami binaybay anti Diyos. kinapudno na mare. Kas naunay tibain ko kan ka. Gapo iti saan anasaya at ngayon pakpakitak idi kan ka. Ngamita, da kayo lat na tinagkamangan mi. Mababainak kan ka, mare. Pare, kinapudno na. Mababainakin ka. Ha? Amo ka pasig nga kakasakit asaw dagiting balbalikas ko iti kalabas. Angam, pinastrag da kam latta diti balayo. Awan da jay, pare. Pakawanan na ka, pare Pedro. Pagbabawiak dagiti nararamid ko kan kay di. Nang runa, ti panang tagtagibasit ko kada kayong agasawa. Pare, awanan da jay kunak mat. Tinapatag kat nakaamiris ka. Saan? Saan ako na dito eh? Sana po na dito eh. Pare, awanan ti balay tayo. Nayanod aminan. Ay, kasano tayitan? Nawa na pulos tinabati ka na tayo. Kasano tayo mangrugi man? Mare, Mare, awanan, pare Pedro. Awanan dagiti na ipundar mi. Inyanod amin ti danom. di drama tayo abiyag ti tao. Kaano lang idinang tedakan ka iti 2,000? Ngamita, dumawdawat ka manan piling. Amumat anapan kami iti anak tayo di ospital. Impa-check up ko tanabayagan ti uyak na. Anya? Check up lang, ngam nagastos mo amin ti 2,000? Gimatangak iti agas na dino. Kan may sa, gimatangak iti bagas, gaputa awanen maisaang. Numaminsan, amom kumamit ti aginot piling. Saan ano adda kwarta kat gastos ka gastos? Anya? Para mat iti anak ta tinaggastusak. Sa anak gastos iti awan ka kan na. Ay, panawanak man dito eh. Ang mga nuad adda pumudot ti ulok. Nangag ko amin dagiti nagsaritaan nyo itay kanya Uncle Dino, nanang. Anya nga tanwag sardengak langan nga agadal. Iti kasta, matulungan kayong agsapol para kadang iti kakabsat ko. Saan anak ko? Saan mong aramidan date na? Agadal kakit di na imbag. Ngam, amo ka marigrigatan kayo, nanang. Nang runa no maipapan iti kwarta. Uray siya nga anak yo. Masakit anak mat gapo iti panagsasao na Uncle Dino. Mangted nga agpaiso iti kwarta kada kayo. Ngam isidir na mat kalpasan ti mano nga aldaw. Ay, wan nga rod anak ko. Ang di ka madanagan. Kabailak tagtrabaho, tapno sa anak adumawat iti kwarta kin ni Uncle mo at ino. Kasano kumangay ang makatrabaho kayo? Katadamot dagiti kakabsat ko nga awiran nyo, nanang. Mangsapulak iti agpalaba. Ano saklaangan ti makilaba, anak ko? Oh, apay kasta tilangam. Kaslad na parikot mo. Pampanunutak lang amin ni Nanang, Rodelia. Masyanak unay kankwana. Anyat kayat mo asawan, Carla. Kanayon ngamin nga apaan ni Uncle Dino ti inak. Nang runan no maipapan iti kwarta. Anya? Kaya't kung tagsardeng iti panagadal ko. Tulungak kumalaangan ni Nanang ngam di namat kayat. Ay na, saan aday tati makagapu, tapno sumardeng kay ti panagadal mo. Sayang mo't ti kinasirib mo no bilang. Ala, di ka agsardeng. Pangaasim, Carla. Ay, undayam, Carla. Naku na ni nanang ko. Adda ka numaangay nga audition iti barangay hall inton umay alawas. Kasta ka di? Wan, iso nga imbagakyan ko na, nga ilista na tinagan mo. Ha?
Kabailam day jay, Carla. Ngamin, nalaing kang agkanta. Amom, 5,000 ti price no asino man ti mangabak. Kasta ka di? Wan, no kayat mo, umay ka iji balaing ton bigat. Iti kasta, makasaritam iti husto ni nanang ko. Addakan ko na ti listaan para iti audition iti singing contest. Nakasarita ko na Auntie Helen. Anda ka no 100 pesos a registration, nanang. Kasta ka di anak ko. Mala, bayam ta siya kung timang bayad, apaman nga itad ni Mari Openg titangdan ko ang naglaba. Agyaman nak, nanang. Jak mang namnama asyak ti mangabak. Ngam kayat ko apadasan. Gaputasan lang an ni Rodelia agayim ko ti mga awis kanyak. No di kat amin akaadalak, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay katun mangabak ka man kan saan. Okay laang, tinapatag kat pinadas mo. Wan, nanang. Nangikuti sarita nyo itay ka ni Carla. Ay ti bagbaga na singing contest. Adula amin dayta. Ay ko lakay. Jay singing contest ije barangay hall. Anya? Ay na, jaklapat yan ang mga bakday dyan nga anak mo. Saan namat anam namaan ti panangabak na? Ti kunana, padasan na laang. Adula amin. Jay kwarta nga ibayad na iti registration. Igatang yulangan iti naimas asiday na pagsasangwan tayo. Tamabsog tayo pay. Saan ko matkat adawaten kan katiitad ko kan kwa na pagbayad na iti registration? Bukod ko akwarta. Ne. Tangdan ko ang naglaba. Kaputa makilablabada kan, naglastog ka na nagsasahog. Ha! Ang mga matong paka, sige, piling. Anya? Apay akas takamatan. Awan matdakas nga aramidan ni Carla. Unay kandino. Dinaw, nasaya tay may ka dito'y balay. Agsarita taman di tinalapat. Kanya iday tananang. Nadamag ko tararamidam iti asawam. Apay akasta ka. Naulpit ka kadakwada. Nangrunakan ni Carla Schumann mo. Ipatag mo ko maida. Ay na, ipatag mo ni Carla kas iti panang ipatag mo kadagiti anak yu kan ni Pileng. Kasano, Jack, makaungat? Kat no, ipilit damat ngamin amin na kayat da. Kas kumay ti panakisalip ni Carla iti singing contest iti barangay hall. Agad, anya kumatida kas iti dayta. Amudang awang kwarta. Saan mo't mabalin sumali tayo latan nga awan ti bayadan? Para lang iti sa nga gasot, kastakan. Ay, basta. Jack, kayat nga gastos iti awan kaasaskan na abanag, nanang. Ay na, Rodelia, nakaragsaksakak. Kasta akmat Carla. Maragsakan ak para ken ka. Uri sana siyak tinangabak. At least, siyak ti second place. Una, sana bale. Adun to pa'y ti pakisalipam a singing contest. Kat namnamaak, si Kanton ti ag-champion. Ay na, sapay lang ko mga rod. Ay, kinapudno na. Nasaw kanyak ta advisor tayo nga ada ka no maangay a singing contest intun umay abulan iji ili. Kasta ka di, kat mapanta Kaduaan ka ama pa nag-audition. Ay, agyaman ak unay ha. Gaput adda ka latta iti abay ko tunggal ka sa pulan ka, friend. Awan anyaman na. Aggayom ta. Nakasagana ak amang suportakan ka. Iti anyaman apakisalipam. Ala, agawid ta nga rodan. Sigurado maragsakan ni nanang ko nuyawat ko dayto yan nga bakak. Ay, agluto ako ngam awan mat gayam maisaang. Anya? Amangan no adda kwartam dita, paggatang lako maitibagas. Awan kwarta. Nanang! Awan ka din bagas tayo. Carla, anak ko. Adto'y nanang, paggatang nyo iti bagas. Kan gumatang kayong mutin iti masapsapol iti balay. Ay, saan nagaputad na nga bakam dita, aglas-tulastog kan nga agsasawa? Ni, saan kumat nga ipalpalastog, uncle? Talaga nga itad ko dahito para kada kayo. Kada tayo amin. Diyak kaya't abukudan. Basit lagatad dayta. Iso, saan mo nga ipalpalastog kanya, ka? Second place magayam ni Carla itinaangay a singing contest dinaw.
Ay, sayang. Di pa ila iso mo tinag-champion. Jaklam mo na kita, tata. Anya! Ang mga nun at dapat alumastog no iso tinangabak. Anya! Nay! Apay nga kastamon tintibagbagam iti suman mo, dinaw. Ay na, tata. Sipod pa'y. Talaga napulot ti darak iti dayjang ubing. Nagsaritaan mi ngamin idi ka ni piling nga ijayan dalola ng tipagyanan na. Ang di naman kayat. Anya, ay nadinaw. Makitak mo't ka nasayat dayjang ubing ken ka. Nagrespitaw. Apa kasta ka kang kwa na. Basta, napulot ti darak ken kwa na. Carla, anak ko, amok amasaksakitan ka iti panagsasaon ni uncle mo. Nanang, Agan-anos kalat ta, anak ko. wen nanang, awan pari ko iti dayta. Agyaman ako na yan ako. Ikarkararag tayo. Sapay la kumatadumtang to ti gundaway nga agbalbaliw kan makaamiris ni uncle mo. Wen nanang, uray niya uncle, ikarkararagak mo't nanang. Oh, anya ti planom, friend. Mapanta ka din ijay ili ita? Inton bigat langan. At dapay matnas kan alagpasak nga aramidan ije balay. O sige, no day tati ko nam. Ngampang nga asim di mo ibagbaga iti ure asino ang mapanak agudisyon. Ha? Sekret talaang. Kayat ko ngamin nga ilimad ka dananang. Apay ngay? Kayat ko ngamin asurpresaan ida. Gaputa kayat ko nga ipanat nagkadakwada akabailak nga aramidan daytoy. Nang runa ka na Uncle Dino. Ha? Aging ka ngamin ita. Kaslaawan latta pa nagtalak ni Uncle Dino iti kabailak. Kasta ka di? Wen, iso nga imbes ang maupayak. Day takit di ti mangkarit kanyak. Tapno ituloy ko ti panagkanta. Sa dino ti papanam si Kakarla. Nasa papay lang nakapulas kan. Kwa? Unaw, ada kasi narak mo. Amangan mait, no adan kaayan-ayat mo. Ha? Ala, awan mo ta, Uncle. Adala na patag amapan may asikaswan ija ili. Iso amasapol amasapa kami. Tapno saan kami amalada. Hey, adula amin. Paggasgastusan na dayta. Ha? Saan ka na mapanta? Sayang lang, ti pasahim. Mabit lang ha. Basaak man dahi ito't nag-text kanyak. O sige, ngamin, itay pa nga agkaratex kat madamati klase tayo. Ala! Karama na kadagiti nakapasa iti audition. Wow! Kasta ka di? Ay na, maragsakan paraken ka, friend. Diyos ko, agyaman na kunay. Apay nga ita ka lang, Carla. Kasla masansan ka na marabrab yan, ha? Uncle, Imbis na tumulong ka kuma dito'y balay. Saan, mate? Gaputa ka na yun ka marabyan. Siguro, pudno ti atap ka, nga da boyfriend mo. ala, sana pud no dayta, Uncle. Kan awan madingar aramidak. Kan awan pa'y plano ka maki-boyfriend. Gaputa ti panagadal ko into narak, Uncle. Nasayat, no pudno dito nga ibagbagam. At dalamam mo ka saan ang nasayat nga aramidam na amangan no saan mo ang magustuhan no siyak ti makapungtot. Ha? Panunutom ti gastos mikin ka. Saan lang aninanang mo ti gasgastos? Siyak ti adang nga gasgastos nga uray saan ka met aputot. Mawatam! Rodelia, kag nervyosa ka matan. Nagado ti tattao nga agbuy-buya. Ay na, saan ka nga nervyos? Amok akaba ilam date na. Go, Carla! Oh, si Kanti sumarunong ang kanta. Lalaing ma. Wan, para kada kayo amin day ting aramidak. O ala, mapan ka nga rodan. Lalaingam. And the champion is contestant number 4, Carla Jane Kazi.
champions, friend! Sikat ti champion! Dahiti siguro ti karagsakan nga daw para kanyak. Wan nga rod, ay na, proud ka talaga kan ka, friend. Saan ka man anangabak iji barangay iji fiesta? Si kamo ti champion dito'y ili. Wan nga rod, nakaragragsakak. Gaputa siyak tinapagasatan at champion iti singing contest. Sigurado ang maragsakan ni nanang mo, Carla. Nagdakkel ti price mo. Wan nga rod, sigurado ang maragsakan ni nanang ko. Ngam ni Uncle Dino, ang mga nusan ang maragsakan day jay. Saan mo panunutin day jay? At dan tulatal daw ang maapresyar na ti aramidam. Nanapiling! Ni Tata Dino! Nadisgrasya! Intaray dahi di ospital! Anya, sa dino nga ospital tinangitarayan dagan ko, ana. Anya nga mintinararamid mo. No amom kumaasaan mo nakabailan ti agawid. Inturog mo na ta kuma, naging gaamausawan ka. Anya nga ita. Imbag kumano saan na highway ti pagna. Bakit? Naimbaglaangan atay jay batog ti balay da tataton nyo tinakadisgrasya Iso nakita na ka. Anay, nagsakit sa kakanay ko. Ala, aganos ka. Agimbag kan tulat ta. Ay, kasano day tuyan, Dino? Awa na pulos kwarta ta ita. Bakit? No jay kwarta ko mga inyin inom mo, kat inurnong mo. Di adda ko mamaaramat no kastoy nga emergency. Nanang! Uncle Dino! Ha? Karla, anak ko. Nagdiretso akong dito ospital. Taimbaga nga min dagiti kaarubang adda kayo ditoy. Wanta na disgrasya ni uncle mo. Gapo itinalaos abartek na. Ha? Parikot ko nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad tayo. Nairanamot nga awanin ang pulos kwarta tayo. Di kay madanagan, nanang. Siya kundi makaamo iti kwarta pagbayad tayo dito ospital. Anya? Uncle Dino, nangaba ka kiti singing contest iti ili. Kat adtoy yawat ko tinapangabakak. Imbagla makatulong kada kayo. Agpaimbag kayo, uncle Kat sapay kuma, tasaan kayo nga agbayag dito ospital. Carla, Uncle? amo ka na pa sa kitak tirik namin tinamin ano adaras. Awan pa nagtalag ko kadagiti kabailam nga aramidan. Ang saan kalataan na upay. Ha? Pakawanin na ko, Carla. Amo ka naglablabesakan ka. Pagbabawayak amin dagiti naramid ko asana na sayaat. Awan kanyak day jayan, uncle. Agyaman ako na kaputan na sayaat kalata kanyak. Itilaksid ti kinadakas ko. Ang agsyuman kan ka. Nalabit akas ti tinapasamak. Tapno makaamirisak. Ala, agpaimbag kayo kit di, uncle. Tapno makarwar kayo dito ospital. Saan tay kuma at agibasitan, ti kabailan ti may sa a tao. Tama nga no'y suntugayam ti makatulong kada tayo, inton agrigat tayo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo.
Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tikayat ko, duwa lang amang celebrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tatika ni tuta. Ang imsak ba na? Yukor ko pa'y nga umunakan ka na ito'y sagot ko akwintas Ha? Ha? Ala, sagutan nak iti kwentas? Ala, baliktad mat, Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka, Tasi kakit nga rod niya ang kasangay. Sagay sa ta, Catherine. Ha? Pasensya kan, Leo, Awan mat ngamin trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaak. Di mon problemahan day ta. Jak kali ka gumon ti regalong agtawad kan ka. Tinapatag ka niya. Kaya ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kong ti kwintas iti tengged mo. Ita, siyak mat ti mangyokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agdanayan day ti akinalailo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanya. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga nagagamo day dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman ak numagustuhan nyo ni Leo para kanya, nanang. Anyag tayan ti trabaho na ijay syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang. Dakkel ka no a shop da iti may sa amol. Anyag tulagan nyo ngay. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mat ibagbaga na may papan iti dayta, nanang. Mabainak mat nga agdamag. Isa nga urayik latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak itong bigat na kayo pala ti makamu dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikadwa nga aldaw. Leo, umay ka man. Apa ka di, sir? Sika tipos ka nga agbantay dito shop kapayatan ti kawan ko, Un, sir. Agdala ka kunay kan ka. Amo kon ti kababalin kan ugalim. Isual sika ti pangital ka iti shop. Sige, sir. Di kag nanag. Jak baybayan ti shop. Sa bagay, mabiitak mo lakit di ti papanak. Agsubliak to adagos. Ay, pasitla pa nagano sen. Makaurno nga kung iti pagkasaran mi ka ni Catherine. Sorpresa akto ni Catherine. Jak pala ibagbaga ti may papan iti kalay sa ita. Sorpresa akti no biyak. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Ni Boss Peter. Hello, boss! Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat ta ti tao. Agananos ka? Tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana yun, sir. Saan man? Basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tagrubuatak matan. Agbiyahe ako nga gawin, Leo. Bye! Ay, bye, sir! Ay, awanan ti makunak iti boss ko. Talaga na singpait. Ken saan ana imot. Oh, basit labanag day ta. Awatan. Saan, sir? Intrit dak lang arudan. Ikandak pala iti kwarta. Alakit din. Kasla di ka nairuam kanya. Awatan mo tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusin ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kastoy latan, ti aramid ta. Nawalpas ti trabaho. Siya ti pagliwliwaan. Tagpadatamat nga wan asawa na. Uwan nga raw, sir. Ang mapay. Talagang awan plano yung ang mga asawa manan. Duan atawin tinapalabas, manipod na tayo day di mam nga asawa yaw. Awan siguro, Leo. Awan na iti panunot ko na ita. Kaya ba isa lakaya kon. At napay lang ata gusto mo't ka na tao ya. Saan kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti taon nyo 60.
Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Nataer kayo ngamin, sir. Iso sana madlaw a 60 yon. Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Malalawanan. Sir, mabit lang Ada umawawang iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga ano importante na ita. Agpakada ko, sir. Oray, dua aldaw. Apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Katada di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kaduan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Aramatin tan ti lugan ko. Mapanta iti lugar yo. Pasensya kay unsar. Nadisturbo kayo ka po kanya. Di kay matanagan manang talaga kayat ko tagpasyar diti lugar yo. Nga oray di pay laeng. Pag-ayat ko nga minti agbiyahe, amo nila yo na ita. Pasensyaan yun to'y balay, Maysar. Napobre kami lang amin. Sana dahi ti panunuton yo manang. Tikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin ton bigat, sir. Tadamot nagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadyagan at ngagbiyahe. Adak lang arodon dito yung boss mo. Agtalinayin ta dito iti uray makalawas layo. Tapno masikasong ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildo dyan siya. Isupay lati makam mo. Padamot lang kami na mapagtalkanday jay. Kaningan to pa sarungkaran tinubyam tapno awan ni bagbagan Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga sir. No kayat mo kuyugan ka mang sarungkaran tinubyam. Tapno makitak man mo ti bagbagam anobyam. Win, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasingpet abos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello, nice meeting you, Catherine. Kastamot ka da kayo, sir. Napintas gayan tinobya ni Leo sige, agsarita kayo pa itarumwara ko. Inakagpaangin di Jerwara. Kasla nasingpet ti boss mo, Alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na pa nagawid dito lugar tayo. Inaramet may tilugan na. Unyarwad, man-mano ti boss akas kan ko na. Uwana, kan nang tadpaykit di iti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpet nga rod talaga. Iso ang nagasatak unay. Tanatumpong akti boss ang nasingpet. Leo, kano ka man nga gawid di dyan lugar yo? Diyak pala gawid ka na gito'y sir. Anong tilangan ko hindi na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanyak. Ha? Agawid ka kindi. Yung kasarungkaran ni nanang mo. Abang ano awanan ka sa pulan na ijibalayo. Ikatanga iti masapsapul na. Mabit lang Antoy. Igatang mo iti kasapulan ti inam. Ala, saanan sir? Ada pa'y kwartak. Alakit din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko na itan kun kuana. Naimbag man ta nag-awid ka man anak ko. Katkaduan pa'y tibos mo. Una nang, taumay da kay sarungkaran. Ay, wan. Napanan ni Sir Peter anak ko. Diyan ka mo kunak no nagpakada-kada kayo? Saan mo? Pinagandar na tilugan na. Idikwan, nasibot mo tan. Ang mga nadala na panananang. Kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud masweldom no kanayon tilangan mo. Kumpleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Mas daawak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito'y. May salati amok, nanang. Presko, ti klima tayo.
Daytoy, sir. Uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit day tatakapurpuros launay. Agyaman ak manang, nakasingsingpet kayo kanyak. Wanata nakasingsingpot ka mangamin kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, adlay di silid na. Nagpulas biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayong biitan, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Saan pa'y nanang? Eh, anya pa'y lat urayam ngay. Aklo na mo na tamang ano sumapul iti sa baling arman na. Kasano ni Leo, nanang? Baybay amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo mga marigriga day jay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay kawan na. Isuan ni Sir Peter ti pakiasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na ti lakay. Ngam tirupa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sa nga pulo atawan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti ren Sinaam to ni Leo. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. Nay, padaklan yung tibalayo Catherine. Ha? Wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leo, agawin ka pilaan. Pasensya kanta ni rong timing ka sumarungkar. Makumikom kami ngamin dito balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay Sige nga rodan na. Sige. Payakas jay. Kalati pa nagbalik ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsang muti na makisarsarita kanyak. Adda nga ta di na ng gustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka di? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Sorry. Jack na ti cellphone ko. Madlaw ko kun ka. No Jack ag-text, di ka pa yan ag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw o makaawatak iti text mo. Sige. Tagdapi aramida. Baliwam to lang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalinti kas to'y. Agawid takasaritak tinobyak. Kat no kas kasano, ijaya kung ti pa nagkasarmi. Aduan ka, Leo. Uray sanan, sir. Mabitak lang. Agsubliak matlano bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngayon sublinti kwintas nga intad ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko na nagkurangakan ka. Ibagama. Sorry, no nyaman ti basol ko. Basta isublikon daytoy. Katlipati mo ti amin may papankadata, Leo. Anya, Catherine, di mo kumamot sa ti kasta. Agbreak tan, Leo. Sana, diyak umanugot. Ay-ayatan ka. Diyak kabala na mapukaw ka kanya ka. Di mo man idaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Adan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakiasawaan na. Pinayabandak ka no, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang amnaskan nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak matan. Awan, ti basol mo. Agkisayak laang. Tanay, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, adumot lata ti customer ti shop, sir. Nanayunan pekit niya, Di nak isuro, Leo. Ha? Noan niya ti pangadang ko. Isu ti masurot. Mawatam. Kasano nga rudanan ako? Awan ng trabaho. Uwan nga rod.
Ang sumapolak iti pagtrabaho dito lugar tayo, nanang. Ala katunan anya nga road. Ngam panagkunak. Adda nadagsen arason. No apay nga inikat na katibos mo. Awan mo't ang makabasol ko. Una yan, tanaira na pa'y mo't asin inaanak ni Catherine. Kalpasan na, kasya tinaramid tibos ko kanyak. Ay gayam. Adag warwaras adamag dito ilugar tayo, anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubyam kin ni Sir Peter abos mo. Anya na ita. Adda kanumot gayam relasyon da, anak ko. Anya? Pakawanan na Cleo. Agam sapay kumata saan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yu ti kastoy kanyak. Ulit ta Cleo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka. Diyak ang gagara ti amin. Ngamin agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbawing tirik na kini Sir Peter. Isugayam tay ayatak. Apay an aramid yu ti kastoy kanyak. Ladingi ta Cleo. Agin inayat kami ka ni Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Kan adan na pasamak iti nagbagatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali a pagkamangak, no di sikalang. Sikalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y apaglablabasa kita. Ikanak ko maitikir ti pakinakam, Diyos ko. Sapay ko tamalasatak tag ito'y apanubok itibiyag ko. Nanang! Nay, apay anak ko. Anyat pakaragsakam asimang po't anak ko. Nanang! Nangabakak iti raffle draw. Anya, ay anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. narabyan ka manin asimang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko da ito'y. Maramid ko amin na kayat ko. Aramid iti kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyang iti kayat kong aramidan. Anya, asawa nak Peter. Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. Apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak Peter. Agdrama ka manan. Heh! Ala! Aginanakon! Ditakan! Apay nagbalbaliw matan anaming pinsan ni Peter kanyak. Basol kumatlang ti kastoy anak panagak. Insukat ko ti pudpud nung ay ayatakin ni Peter. Gaputa kayat ko ti rumang ay. Ngaman yan. Kastoy matlagayam ti pagpanagan. Sa anak anaragsak iti danda ni Peter. Basol kumatlang no apay kastoy tinagbanagan. Basol ko. Saan amagatang ti kwarta ti talinaay ti panunot. Di ka pasisirap iti pirak, tapno awan to ti pagsangitam. Bueno gagayem, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam.
Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ti awanan bain a Claire. Addan to aldaw day chay a babae. Oh, apay nga agungot ka mata na nagawid, bakit? Ay, naikatak iti trabaho, gapukin ni Claire. Ah, Noon niya lang aming tinapan na pulpulong iti boss mi. anya? Anya nga ita, siya akong tinapukawan iti trabaho. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti dahi a babae. Sapay la ko mata iso ti sumarunong nga ikatan ti boss mi. Anya? Ay, amangan no si Katina Kabasol, bakit? Anya, dayjay a Claire ti patyam, idinto ta siya ti asangwam. Ha, agpampanunod ka kadi, ah? Amukan, Karen. Amok dagiti ugalim asaan na nasayaan. Iso adyak patyan ana ikat ka iti trabaho gapo iti sabali a tao. Di ko namkid diakit, basol mo. Anya? Oh, sa di naman ang ti papanam. Nakabalas ka, mate. Mapanak iti ayan ti gayem ko. Ijay ayan ni Lisa. Mapan ko sa ludsudan. Barang agkasapulan dapay, ijay pagpapaayan na restaurant. Ay, kat mo na. Anya ay nga rot, katawan mo ten trabaho. O sige, inakon. Barang madanon ko ni Lisa, ijay balay na. Itangal daw ti amok a day off na. Sige, agan anat ka. Anya? Inikat da kay iti pagtrabaho, mare? Wan mare, naikatak gapo iti dayja ang Claire. Apay ngay? Noon niya laditan timpul-pulong na iti boss mi. Agasam, imbaga na kano at tunggal awan da boss, ag cellphone lang tar aramida. Anya? Addan to aldaw day a babae. Saan lang may satel daw? Ay una yun? Iso nga imayak kan kamare. Amangan no agkasapulan pa'y tibos mo iti restaurant a pagpapaayam. Ay, wan. Apag iso ka pampano ti may sa akadwami. Sige, bayam. Kasaritak to ni boss inton bigat. Awagan kan tumare. Sige man nga rod mare. Tani awan trabaho kita. Amumet nga ado ti babayadak. Taad dalending ko. Wan, di ka madanagan. Ha, awan trabaho na, kunam, Lisa. Wan, madam. Naikat ngamin itisigo na trabaho na. Kasta ka di, kapin anom? Gayem ko ni Karen, ma'am. Di kay madanagan. Ado ti experience na. O sige, nasayat nga rod no kasta. Ayabam nga rod inton bigat, tagsarita kami. O sige, madam. Hello mare. Mare, nakasarita ko ni boss. Umay ka kano inton bigat. Kasta ka di? Ay na, agyaman nga rod mare. Awan na nyaman na. Isungag sagana ka ah. Masapakan to. Wan mare. Uy! Adagayam ka barbaro akadwa tayo. Naku na ni boss, asika ka no, tinangisirakan ko na. When John? Ay, Karen, iso ni John. John, ni Karen, gayam ko. John, ba't ngay bagbagam? John na adi. Ay, alaman langan. Hello, nice meeting you. And I'm happy to work with you. Kasta akmat kada kayo. Ay na, naragsakak. Gaputa nagsisingpot kayo amin. Kumusta ti aldaw mo, bakit? Nasayat lang tamot lakay. Ngam, Ne, apay, adamanan parekat. awan matkit di. Ngam ni Lisa ah. Hay, awan latat nagbaliwan na. Pabidalat na. Kunamlan asino. Anya? Kunaklakit din no agpada kami a food server. Saan mat gayam? Isumot ti adda ijay counter. Kanya nga rod, kat iso matital kan jebosyo. Sa may sa, dahi tamo ti inaplaya matrabaho. Iso adi ka ko magreklamo. Nabayag kaya managayem mo ni Manang Lisa, Manang Karen. Awan, apay ka di. Awan, nadama ko lang. Ungayam, nabayag ka din nga adda dita counter? Wan,
Apay na damag mo ti kasta, manang. Ako, awan, nadamag ko lang. Naimbag man, awan ti mapukpukaw a collection no kasta. Ha? Oy, ibagakan ka dayto Ngamda tala ang ti makam mo. Anya? Amok namin ti ugali ni Lisa no may papan iti kwarta. Naalis to day chay. Kasta ka di? Iso siguro ano maminsan kat ma-sure ti koleksyon. Ay, nasaya tayong bagam dayta. Iti kasta, si putak dagiti gargaraw na. Anya, kasta tinakunagan ka ni Karen? Well, sir, iso siguro ano maminsan kat agkurang ti koleksyon tayo. Pacheck man gaputan na bayag damat nga gamam mo. Iso anas ka na pangkin tayo dahil sa sir. Narigaten. Katwan na. No kasta nga rod, ibagakan ni mo na. Iti kasta, sukatan na ni Lisa ije counter. Anya, kasta timbaga ni Karen, lakay. Wan, imbaga na kano tayo ka ni June. Anya, Iso ano maminsan masyo-short ti koleksyon tayo. Ngamin, adamat gayam ti sana nasayat nga ugali ni Lisa no may papaniti kwarta. anya. Iso apangkan tayo no pudno dayta. Iti kasta, sukatamon ni Lisa ije counter. Narigatan. Apay akas tamat ang aramidam, Karen. Ha? Nakadkadlaw adakas ti apal mo ka ni Lisa agayem mo. Iso akas ta ti bagbagam. Kat pudnomat at idog ti ima day chay. Nang runa no kwarta ti pagsasaritaan. Anya? Napanaknakam ka di dayta? Tapno dayta ti ibagam iti bosyo? Ay, nakarin. Ni Lisa lang arudan tinang tulong kan ka tapno maadaan ka iti trabaho. Ita, iso pa iti tadaalam iti mismo abosyo? Ha? Basta, jak kayat ti ugali na. Ha? Kunam lan asino? Kunam no iso ti akin kuko iti restaurant. Baon a baon. Lisa, manipo din ton bigat. Tumulong kan nga ag-serve kadagiti makan. Ha? Siya kun ti agyan iti counter. Sige, ma'am. Awan parikot iti dayta. Nasaya at no kasta. Mabit lang, Lisa. Adda na kay baga kada kami may papani ti ukalim. Ha? Anyat kayat yung sawan, madam? No sa anak ngagbidot, iso siguro ano maminsan kat masyo-short ti collection tayo. Gapukan ka. Anya? Kas itinakunak. Adda na kay baga kada kami. Iso manipo din ton bigat. Ag-serve kalangan iti makan. Karen, adda ka nun nang ibagakan ni madam. Kastamat din ka ni sir. Saan ka nun nasaya at ti ugalik no maipapaniti kwarta? Ha? Kasta ka di? Ala, asino ngay nga ta? Ay, Jack amo, mare. Ay na, nabayagan nga agtrab-trabaho ak kadakwada. Ngam, italaas to eh. Ah? Ngam, ayos lang. Sana parikot kanyak dayta. Tawan mo't kinapudno na. Agtrabaho akit di tinasayaat. Ipakita kadakwada asaan apudno ti ibagbagada kontra kanyak. Anya? Pampanunutak nga amangan no ni bakla tinang ibagay ti daychay. Tamanipod pa idi. Kaya't natagyan iti counter. Ngam, saan nga imanugot ni madam? Kasta ka di? Wan, ngam, narigat mo ti basta agito dulatan. Iso baybay akon. Jonah, nasayata na granata ita. Day off ngamin ni Karen. Isong awan. Kaya't ka man nakasarita. Ah? May papanitian niya, manang Lisa? May papaniti na ibaga ni Madam mo na kanyak. Ha? Kinapuno na. Iso nga imbaga na at tumulong aklangan nga ag-serve iti makan. Tada ka no na kaibagakan kuha na asan nasaya at ti ugalik. No may papaniti kwarta. Ah? Agpudno ka man kanyak. Sika ka diti nang ibaga kada madam. Saan nakagumurakan ka? No bilang taaklunam ti kinapudno. Kaya't kula amaamuan. Manang Lisa, sana siyak. Iti uray ka ano man, tsak marami dayta. Ha? Kinapudno na. Amok no sino tinakaibaga iti dayta. Gapota na sa unang mutla kanya. Anyat kaya't mo asawen. Kato ni manang Karen tinagapo na dayta azao. Anya?
Wen, syaktiin mo na nang ibagaan na. Aklo na ka nagbidutak met ang kaputa na mati Ang kalpasan ti manungal daw. Napanunot ko asan apod no. Gaputa madlaw kumatkan ka, akayat mo nga ipanagna kada madam. Asan apod no ti ibagbagada maipapankan ka. Nasaya ta si Mangpet kan Karen. Karen! Awanan kay tibain. Lipata mo nga kumarita. Ni, apay, anya ti basol ko. Di ka man naging didi. Agasam, si ka lang arudan ti tinulungak. Tapno maadaan kay ti trabaho. Ngamita, dadailan nak pa iti boss tayo. Ha? Ita, amukon na si katinang ibaga kadakwada nga atidug ti imak no maipapaniti kwarta. Dito isango ni boss, ibagam kadakwada, panagnagam no pudno timbagam. Ay, kwa. Ay, namari, pakawanan na ko, ma. Awan pa managnak ko. Naaramid ko la dayta, gapo iti apal ko kan ka. Anya, mismo ako marem, pagaramidam iti saan anasaya at gapulaang iti apal mo kan kwa na. Anya, klase iti panagpampanunot dayta. Aklunak nga damat bidot ko, gaputa na mati ak adagos. Ngam na ipanagnak ni Lisa asaan apod no, dagiti pamadakas mo kan kwa na. Pasensya kayon, ma'am. Aklo na, bidot ko ti amin. Lisa, pasensya ka kuman kanyak. Ma'am, Pakawanan nakmat, kastamat ni Seryo. Gaputan na mati kami adagos kadagiti imbagbaga day chay a babae. sana nasakit tinakam ko. Gaputa ang mukmat nga awan kinapudno dagi jeng imbagbagana. Kan talagang awan aramid ko akasta, madam. Wan, amumi dayta. Tanapanagnakan min gapu iti kinabayag mo. Nuapay anamati kami adagos iti imbagbaga jay kumarem. Gapu iti dakas nga apal na kan ka. Kumpurmila ditan timbagbaga na kan ka apam madakas. Asaan met apod no. Ala, at titisweldom Karen, ala emon. Agyaman, sir. Pasensya ka ngam nagsaritaan mi ka ni Mamyo, amaudin ngal daw mo itada ito dito restaurant, ha? Ngam, sir. Kasapulak ti trabaho. Pangasiyo ko ma, didak ikatan. Pasensya kan, ngam saan mi akayat ti trabahador akasken ka. Adadaelem ti padam ataw. Sabay ko ma, tamawatan nak, ha? Sir, Nilisakit din at imawan kada kami ti dadaelem. Idin to takabarbaro ka laeng. Sa may sa, isupay tinang isarakan ka dito eh. Mala, sabay ko mata makaamiris ka. Anya, inikat da ka manan iti trabahom? wanla kay. Siguro, gapo manan iti saan anasaya at nga ugalim kan aramid mo. Kasta lang rudon ti makagapo. No apay nga inikat da ka iti sigod at trabahom. Gapo iti kinalaing mo amang dadal iti padam ataw. Ngamita, inulit mo manan? Agbababawi ang itinaramid ko lang ay. Uray agbabawi ka tanalpasan ti amin. Naramid mo. Anya nga ita, awan man ang trabahom. Lakay. May kadwadaytan nga naramid mo. Sapay kumatag nakam kamutan. Pagyamanam, no adapay mayat ang mangawat kan kang agtrabaho. Gapo iti kastang o agalim. Oh, anya, naawat ka kadi tinapanam ang nagaplayan? Saan nga rod lakay? Doon a restaurant tinapanak. Ngamuray may sa. Awan nang awat kanya. Daytan ti bagbagakan ka. No saan mo kumaan nagaramidan ni Lisa iti saan anasayahat? Nalambit nga aging gaita, ket adda ka pay lang agtrab-trabaho ijay. Oscar, Ay ket aganos ka ah. Anya nga rod, inaramid mo mo't deta, titakderam. Ni, si kamot gayam ti masabat ko, Karen. Lisa, Dandan di ka na ilasin ah. Apay ngay akas lang imisit kamutan. Saan ka na napudaw kasi ti sikod? Kan, papanam,
Apay nga day mo't mabangkito. Kuan, mapanak ijay ayan da tata istong. Inak makisag ka. Ha? Makisiksik ka kaitan? Di mo't kadurman mo di ti kasta trabaho? Pudno dayta. Ngam ga po awanen ti mayat ang mga awat kanyak nagtrabaho. So nga awanen ti choice ko. Anya? Mabisinan dagiti anak ko no sa anak nagtrabaho, Mare. Iso anas kan nga agano sa basit met nga minti sweldo nila kay ko. Ay, una. Anya ngay nga rod. Kat sapay ko maa. Takabayatan ti panagsakam. Maamiris mo dagiti bidot mo. Wan, Mare. Naamiris kun dayta. Kinapudno na. Mababain ako na kan ka. Gapo itinaaramid ko. Nala, bye-bye amon day jay mare. Lipatan mo tinapalabas. Tinapatag, nakaamiris kan. Amin nga ramidam, adda katukad na. Kat no kayat mo ang nasaya at to ti pagtungpalam, nasaya at matngarod, ti aramidam. Bueno, gagayam, di tan dinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. Ensurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ay, pangaldawan. Ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw baka. Idirabi ay nagsidatay ti tuyaw. Itay bigat tuyo manan. Sa ita tuyo manan. Ayaw na yan ti kastoy abiyag. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko ang nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa napalay, no ited na, inka gumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano inka langan iya tersina da Jewel ta umutang kapayla iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sa anak agumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi matlaang. Apaman nga itad at itangdan ni tatam aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo ha. Ngayon pangasyaw, saan ko mga agbayag ti utang ya, wine? Bayadan mi matla adagaws. Mabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Anya, imay imutang ni nanaro na iti karne ko na. Imay itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang arudan kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Ah, Amo mat ang nagrigat asingirin dagi di atat tao, ha? inka rin naman bayadan naman la adagos. Oho, mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan, saan mo ida apapautangan? Pangaasim ha? Ay na tata, pasensya kay lakuman. Jack pa'y lama ito titangdan nyo ita. Tani na delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan ah. Anya nga road. Di kay madanagan tata. Apaman ang makaipaw nila kay ko, ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan na. Awan parikot iti daytay, Lina. Agyaman nak tata. Nanay, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod anak ko?
Inawagak itay ngam kuna namatasan kanupay ang makapanaw iti trabaho na. Ada kano isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, jak pa'y maitid titangdan ni tataramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo anak ko. Wen nga rod nanang. Awanan si Dan iji kusina. Wen nga rod. Sige, mapanak man pala ijayan damanong Joel inton malam. Inak pala umutang kadakwada. Day na, imayak, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kat saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awan pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan nyo adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang ang tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare. Anyat gatangam. Ay kwa, sana ka gumatang mare. Anya ngay nga rod. Umayak pala kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay nga minti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ala, ikan kamare. Ngamne, pang-aasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamatin ni Elena titangdan ko nagkaalay iti pagbasuraan da. Ha, Tapno mabayada kung di utang takar na ititersay na da Jewel kanina. ay, uwan nga rod lakay. Ay, Ang mga nuan yan tumanon ti agkakadakas nga ibagadagi dyan nga agasawa. Narigataan. nagapuak ijay itay bigat. Napanak nakisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day. Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne, mano nga aldawan tinapalabas? Ngam api ngay, awan matan ni tataramon nga umay agbayad. Saan da pa nagbayad? Saan pa nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan. Ngam aging gaita, awan matan. Ay, una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita nga ma, nagrigat da singiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damit na nagbayad. Ala, bayam. Siyak to ti mapan agsingir iyay balayda. Oh, anya nga ay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina. Awan pa ti kwarta may. Anya nga dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kayton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tutundak dagijay nga agasawa. Nay, apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro dayta imot mo papel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Ha? Bareng agbayad dan. Ay, wan. Husto dayta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Hoy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie, Adda ka din inanang mo ijabalayo? adda. Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Uwan, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakan ka, ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng ti utang nyo di store da nanang nina. Ay, unay mata ni Marinena. Kaslay tarayak mat di utang ko. Hindi kayo utangan inton sa marano. Ang mga no, i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron, mapanak man ijay da tatamaramon. Ha? Inakita titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan
Inak to bayadan ng tay utang ko, Jestor. Umay kuman itad titang danyo, Tata Ramon. Oh, adtoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti terse na da jewel ka nena. Ha? Da ito lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Hanggang di mi naitid at awang kwarta, may. Mare nena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay, katwan na. Tapno agbayad dan. Kat si Kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kaya't ama inayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Adtoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti dayjay nga inaramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayadam adagos. Ganyan. Agpautang pa lang rin, no kasya ti aramidon na. Bye-bye ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramidon. Talaga gaya maimpos mo, dagiti nagan may anakautang kan ka, nena. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, wala yan. Iso abayadan yung ti utang nyo. Tapno ikatag tinaga nyo iti Facebook. Nagbasita nagatad, gamkas jay ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti adupay asao. Agbayad kayo kit din. Apay nga ita kailangan, nanang. Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Diyak kayatan ti mapan gumatang iji terse na damari nena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala, nanang. Nasaysayat pa eh. Ustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka, kat asidaglang matiterse na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Anya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatan ti mapan gumatang ijay isturdanina. ha, Masair la ang tiriknak numapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasaudang ang asawa. Ay na nagbangsitan dagiti karga ti ref. Bakit? Nag-expire sa amatan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo manlaw? Tiyan niya. Kuno awanan na pulos ti umay gumatgatang dito tersina. Ha? Bakit? Saan nasaya ati inaramid mo apan nangipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita, nadadahil amin alako ta. An-munta ay dagita. Dakilalugi Wan nga rod lakay. Gusto ka. Saan anasaya at jenaramid ko? Naamiris ko matlang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit. Awan ko matinadadaal alako ta. Ken, mapalpalabas ko pa, nanarona. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ni, si kamot kayam day ta kumare. Bigbigat mo't nga da ka ti igit ti kalsada ngagpupur. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire alako mi.
Nag-expire? Un mare, gaputa na bayagan asaan anagatang. Ay, un gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapu iti naramid ko. Ha? Gapu iti panang i-post ko kadag iti nagnagan nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipatan mo day, Mare. Kat pasensya mat no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak nasakitan na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipata kon, tanaka amiris ka matan, Mare. Ay na, agyamanak, mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha, amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agimatgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyang manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha, kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan Tapno addamat la pag-purchase ko itilako. Nuawanan ti karubam, di mo pagsasawan. Tama nga ni sudan to ti asitkam, nusikan to ti agkasapulan. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo at YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Umayak man manang. Ay, ni, ana. Ay, sumur ka Alala, umay ka. Agyaman nak manang. Anyat gagaram. Kwa. Umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang kwarta kun ana. Gimatangak nga minan iti tsinso nila kay kong. Ay, kasta ay Ang nukayat mo mat, gatanga kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangan. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangan pa'y ti kwarta, mapaglakwam. Ay, kunami nga ron ngayon ton adda kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya mapatad manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpa-bulldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamot gayang paggatang mo manang. Ay, kwa. Ay, umutong ka. Agdiskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. Ay, O anya, mayat ka. Gatangi kung titawid mo adaga. ay, kwa. Pagsaritaan mintupay nga agasawa manang. Sikat yung desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan namot atawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila ko mun kanyak. Mabitlaing. Atay. Ala,
5,000 dayta ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adraga, ana. Wan ko mananang. Gipit kami ngamin at talaga. Pag-enroll siya po kuyo. Ay, sayang day jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo sabsabali, sana yan, nanang. Ha, Kan may isa. Di da mo lamas asikaso day daga. Nakasamsamukan. Di da mo masango amulaan. Di da kla matultulan. Naglawat imulmulaak iti pinya. Laya, kanda dumapay. Nalawa pa'y tay minulaan mi iti aba. bayadam nga rudan manang, takasapulan mi at talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay si Led. Ha? 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko. Ay na, pasensya ka. Tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa'y laeng Sa nabalit binulan mo't ngagbayad Manang, No, agbayad to iti matrikula jay anak mo ay umay kalaan kanyak. Tamang tedak. Alala, awate mo dayta. May mayaten ati kasta. Ngamtay pulos nga awan. Takal mo't daytan 3,000 pisos ko naman. Pangalaan pa iti kastangay. Malalalan, itulin mo dayta 3,000 ating ko. sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni jay lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Ha, Isudan ti umay dito nanang. naganda yun tumot nga minti lugar jay inasawa na. Isu nga ruda di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Aha. Maktangan kayo lang agbiyahe nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may bagpagadan tumanen kaninanang. Ang mga no sugsugan da. Tapno isudan to ti pangtedan ni nanang itinabatbati adagana. Ha? Datayo ti rumbeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo ti kadkadwana dito'y balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat ti mga asikasukan ko na. Siyak ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak ti mangpakan ken ko na. Isuarong banglaeng asyak ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa'y lamapnak ititawid mo ay Pasita. Nor arigan si katikalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yaw. Pinilim pa'y tinapintas ti lokasyon na. Ay na! Sumanao ka man ako nakon, Berting! Ha? May ranranod ka mo ta! Para maglakad at tayo asang kapamilya ter aramidek. Sana ya? Siyak ti inauna babae. Iso rumbang la ang tinaramid ko. Awa na. No di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulam. No agkuneng-kuneng ka. Awa na. Matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man to'y family house tayo, Pasita. Ay, na. Saan tayo na family house da ito, Manong Mario. Kahit ko asawan, balay min da ito. Tada kami iti asawak tinang papintas. Saanin ama ko na a family house tayo. Balay min da ito, Manong. Impatawidan ni nanang kada kami. Tada kami mat, timang pakpakan ka ni nanang. Pasensya kan Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino adapay lan namnamaan nyo pagbibingayan tayo. Awanan. Kastaya ading ko. Katuwan No kayat yo, ti umay agbakasyon. Umay kayo latamot silulukat mat, to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na ka din ko. Kanun gayam. Ang mga nuadaan mo mabayar iti daga. Apay, ila kumutan, tay daga, Manong. Huwag ko ada kami nilakla ko da daga iti lugar da bakit. Kaya't mi agatangan. Ngamawan paggatang mi. Isuan na panunot ko nga ilako lang ang titawid ko adaga dito Ay, sige
Siya kung timang gatang. Ay, ako, tayo sa bali ko mabayar, ading. Nay, apay manong, di mo kaya't asyak timang gatang. Saan mo takas ta? Ada na ibaga niya anak kanya. Di ka masaksakitan, ha? Hanggang binarat mo ka, no, tidagana. Installment pa, eh. Ay na, talaga mo't akas dyan, ti presyo dyan dagana. Tanakita mo't, pinabuldoser kon. Iso, pag numarak mo't ado ti ginasgastos ko ijay daga. Ah, Si Kamano nga, di mo ila ko iti sa bali da jay. Siyak, ti manggatang. Mayat ka man wenno saan. Kan, siyak mo tan, ti mangibaga iti presyo na. Presyong agkabsat mo tan, mano? Aw, mo sabsabali, sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. sa nabali na nang taigatang mi iti sa bali adaga. Adadaga agatangan medyo lugar na bakit. Ay, Ay, nananang, saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito eh. Saan da ang maasikaso. Iso na saysaya at no ila ko dalaangan. Ken may siya, siyak mo ti manggatang. Awan sabsabali, nanang. Sana mapukaw ti daga nga impatawid yo kadagiti kakabsat ko. Ta, siyak mutlaang ti manggatang. Kasanang war pasita. Pagsaritaan tanti presyo ti dagak. Tagatanga mon. Ano mabalin na kit kas ko ma. Tapno maigatang kumutla dagos. O sige, no cash, nalaklaka ti presyo na, manong. Ngam no kayat mo mo ti installment, ay kat, nangin na basit ti pagbayad ko. Anya. Ay, kasti kayat ko. Tapno maigatang ko adagos. Okay. Umay ka nga rod. Mapanta ijay silid. Ijay ti pagsaritaan ta, manong. Kan, agpinirmata iti kasuratan. manang pasita. Agbayad manan iti matrikula di anak ko. Iso nga umayak manan agsingir. Anya? No nakabayad akon. Nabayad ak aminan. Apay, di ka aglis-lis tayo. Saan ay ang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, manang? Adamot tay in advance ko ken kaidi. Sana ya. Nabayadak aminan. Aging ga iti December. Apay ngay akasta, manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga agreklamo ka. Sige, sublimon tidaga nga inlakom kanyak. Ngam, bayadan mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakilan tinagastos ko iti dayjay adaga. Ay na. Ay, nanang, nabayagan day tang uyok yu Linsam tumalab dagitay agas yon. Ay, bakit takmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantay ulay di ospitalan. Ay, saanan? Agimbagak tulatan no agimbagak. Di kay mo nga rod agim imbag nanang. Sungay pa confine kayo man laangan. Ay, gastos lanay ta. Basta yung ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa'y abinaybayan kayo. So, mapantayo di ospital. Yawid akon. Diyak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa'y laang ti agtalinaid dito ospital. Naimbag dito, ta nakadextrose kayo. No ije balay, awan dextrose ije. Nakapsut akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay, tani. Adu pa'y tijak nalpas. Masapul nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, anto yung tiagas ni Nanang. Oh. Ay, nasaya at tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumwarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapele sa pirmaan ni nanang. Day takat yung una mon. Imbis ati salon at ni Nanang. Ay, sus! Importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad dayjay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay ati di ka. Hey, di kan agsaupay. Ah, Nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak ti mangipatawidan na iti dayjay. Tasyak met ti mang papaagas ken kuana. Oo, nailakay. ay nasaya tadakan. Agsungsung abo ni Nanang. Ipanlansa talagan. Aguray! Iruar ko na gito eh.
Ako na giti papeles. Nanang! Apo, lakay, tulungan na ka. Igamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kak ni nanang sakbay amatay. Anya ka din day tangar aramidan, pasita. Is! Aday ta. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Aday ta. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Nanang. Ala. Nang. Ay, apo, no na yung paglakit din ta naabutak pa'y tibiyag ni nanang. Natayan ni Nanang, ang dagita pa ilati, bagbagamay. Ay, uwan. Nanang. Ay, napo, nasakit di po pusay mo, nanang. Anyang arud ngay, no agpatinggala dito yung tibiyag mo. Ay, na, awan mabalin, may, nanang. Sige, kapi kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papan iti da ito. Duan ababoy, tina parte. Kat pagbibingayan tayo ati na igatang iti baboy. Kan agparti tayong tupay, intong tabon. Manang, Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, iti utang ko, pinagpapaagas ko, idi, ken ni nanang. wala, manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Oh, tapno di yumot ko na. Oh, ato iti kasuratan. Oh, basaem, ana. Tapno, awan ti maibagbagam. Impabasak mo ten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaam ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. At naarikap ko abukol. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sos. Anya daytan ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangan. Kimutong ka pa yan Kun bimakit pa inti langam. Ala. Agrubat ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada, nagitigas to ya sakit. Jagbay kayat ti batay. Ay na, saan ka pa amatay? Magasan ka pa Basta surutom amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata, pagpaagas mo. Wanangam kas na jakpat dyan nga, the breast cancer ko lakay. Sigun iti doktor, kat saan pa yan nakaraw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibus amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Nay, di ka pa yung nakarubuat bakit? Kat na yung schedule ti panag-chemom ita, sana ya? Maibusan ti kwarta talakay. Isardeng kun san ti agpagas. Awan kartatan. Adda pay. Usa rin ta pagpaagas mo dayjay. Maibusan lakay. Awan kanuntan. No ibusan ta dayjay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Daitakid di salon at mo, ti kapat ga na panunutam, tapno agimbag ka. Abay ngaya kastoy di mabaspasamak kanyak lakay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbag. Sige, agrupot ka kay din. Tama pantay di ospital. Manang pasita. Si Kamot Gayam, ana. Wen manang, kumusta kan? Gastoy ading ko, nakapsutak lata. Ay na, grabe mo tikim mo to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan, dagiti dagdagak. Kamdya mo laging bagan. Ha? Ay napo, kasyandak kumading ko. Tulugan dak, tapno agimbagak pa'y. Wen, di ka madanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapan iti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita.
Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaman na kading ko. Kat pagkawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakap sa tiyo. Ang hininot matlaan na ibos. Kapo iti pa nagpapaagas ko. Namiris kong tibidot ko ading. Iso pagkawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan day tamanang. Agpaimbag kakit di. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasul nita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao. Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpet ka. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Nasaya at tandakan Manong Daniel. Wen, Paulan. Oh, apay, aday bagam? Awan matkit di Manong, mailiwak lang gan ka. Malalalay. Yung kailuton to'y karne nga sangpat ko. Adda natang dita, kan tinapay. Wen Manong. Ay, Manong, kaano ka manan nga agsubli iya syudad? Kasang-sangpat ko pa lang. Ngamti pa nagsubli ko na iya syudad, ti damdama, gamading ko. Wen atap no amukmat Manong. Pulan! Pulan! Ni Tatang, nabartek manan. Masansan nga agbartek ni Tatang. No kasti nga agapo iti talon, agdiretsyon iti store, kat agiinomdan kadagiti pada na nga Pulan! Ala, yung kasabtunan, tani. Aman, no niya ti aramidan na. Wen Manong, Insangput ko ang tinubyak dito balay. Tanay, magastusan kami una yan. Iti hotel. Isu ni Nanayo Amira. Agmano kayo kun kuana, Pulan, Daniel. agmano ak nana. Uwan. Agmano hak, nana. Agkanda kamin. At di yung tangsitan ni Nanayo Amira, ha? Padasan nyo tangsitan, tadakas kay kanya. Anyan ni Tatang. Nangasawa pa ilaang katlakayan. Baybayan na, no kasta ti pagragsakan na. Nakamamon na nga tamot itinsangput na nga asawa na. Bigla mo ton nagisangput iti babae. Kasapulan na siguro ti katakunay-nay na ading. Maburing siguro iti biyag na. Adata mo't akad kadwa na. Ala, baybayan. Gusto mo't gid, no adakad kadwa na dito'y balay. No kasjay nga awanta. Kaano ka nga subli dyan syudad, Daniel? Inton bigat, Tatang. Darling, si Dampay, inapoy mo pa ay. Alaman nga rudla kay. Sabaw, kayat mo. Ay, wen man. Ala, ikam to'y basit aman loko. Nagigop ka, darling, Ay, wan. Tay sweldom nga iti dua alawas, Daniel. Di ka mo nang tad, iti naudya pa nagawid mo. Ay, ekwa. Awan kayo mo't ngamin hindi nagrubo ata ka nagpasyudad, Tatang. Iso adi ka na ikan. Itin mo nga rod itan-atan ay awang kwarta kaon. Madamdaman ton, Tatang. Mangantay pa'y. Ay, di mo itantan. Itan-atan ay ada papanan may kaninanang yaw. Madamdama ka din, Tatang. Itakarudan! Diya makaura yan. Yawa mo ang tiswildom. Nay-nayunam no mabalenta gumatang ka iti abunaw. Kanda tumapay. Ha? Ah,
Pulan na din ko. Pakialaman tibag ko, Jesseled. Wan Manong. Apay nga asa nga ribula ti itid mo kanyak, Daniel. Pasensya kayo na, tada naggastusak tatang. Makadlawa ka. Bumasbasit mo tan, titid mo kanyak. Anda ngamin paggasgastusak tatang. Anyat paggasto sa may babae. Ah, saan tatang? No babae ti paggasgasto sa ay mga sawa ka langan. May buslat kwartam dita. Saan mo tatang? Ungayam. Ada amaw, pangisar ka matrabaho, ija adem. Ag-eskwela pa ni ading ko. Aha, iskwela dita. Awan dita. Gastos lang. Agtrabaho git din. Para lang ka nagitibak nang dita. Eskwela. Kaya't nang tati sumurot aya kanyak. Apay kumadi na kayat ngay. Basit may ti pakipurpur diyan na dito. Sungay kuyog mo ni syudad ta adem. Isarak mo ka ija ti trabahon. Uray katulong ditan no isaw. Ngimato mo ti sweldo ti katulong itan. Ha? Ganday, agurnong kayo ah. Masapal at unggal sweldo yaw, agawid kayaw. Tagrimit kay kanya. Manong, anya trabaho ti pangisar kam kanyak. Saan ka nagtrabaho ading? Ha? Api nga rin ngayong kuyog nak dito syudad. No jak mo't gaya magtrabaho. Agtuloy ka nag-eskwela. Siyak timang padal kang ka. Ha? Mga numarikatan ka, Manong. Nagastos tag eskwela. Siyak timaka mo. Adaasin ni Apo Diyos ading. Ikarigatan ka pagadalan. Sana bale. Tanda mo trabaho. Ay bantawr, kwartaman. Naibusan, jented ko a kwarta. Ay unay kamutan bantawr. Kung dirimit ka kanyak, agam biro kamut lagayam. Ah. Ay no kasta mo lang, uray sinatan. Ay, sana. Ay, unay ka na ya. Basta agsaw ka, sina ti bagbag Kasano ka nagalas mo ti ugalim. Sure nga roden Nadamag ko lang. Gimata nga kitipag ko. Isuan na ibos ti kwarta. Ay, nagatang ka nga minagatang itibag mo. Bakit? Nagadupa itibag mo. Kagat-gatang mulay din na minsan ngal daw. Ita gimatang kamatayin. Nauma ak nga roden kadagi jay abag. Kaya't ko ti baro abag. Kan gumata nga kumamot iti bistida. Mga nakakitikassar intun Sabadaw. Anya? Ay, nasapay awang kwartak bakit? Ay kaawagam dagi jay anak mo Dua damot nga trabaho. Nga mawa mo maitid da ken ka. Awan pa'y maitid da kanya. Hello, Tatang. Hello, Pulan. Anya kay Batan? Apay nang lipat kayaon? Naimbagtad na to yung cellphone ti karuba na kiawagan may. Nujak na kiawag, awanan. Tidak malagi pa. Kwa, pasensya ka yun. Makumikom kami ngamin. Kundi kampay la makaawid. Uray di kay makaawit agpauit kayaw. Malaging bubukod kayaw. Wag ka utang yun na imbaga nakab ka na tao Pasensya ka yun, Tatang. Makumikom kami ngamin ka ni Manong. Ibaga, mitikab sa mo tagpauit. Awanan. Kanayon nagngapaan ang tiyo Mira. Tawan may itid ko akwarta kang kwada. Ay, okay, sinanak ni Mira. Basol yun Kwa. Sorry nga awan maipawit mi. Intuloy ko ngamin din nag-eskwela, Tatang. Kat ni Manong timang papaadal kanya. Anya! Ay sumilagam nga awan may itid yung akwartan Ay, ambisyosa ka ba? Di mat kunakin ka, di ka nag-eskwela. Tawan mo ilati magastos mao. Ha? Hello, Tatang? Naidap mo tan. Nasayaat mo. Tapno saan na kon nga ungtan.